matanga ruenga finangalo mamao Maria mai Katoliko I mo fou o le tatalo a mata ma le upu whaafiloai mai le fionga pa tele vise sio murianga tovia. Tantou sisi fantasi le pua o le manu malo I le suafo le tuma ma le alo ma le anganga pa ia. Fantulo watu Samoa le atu nupele. O wau pa ia, o sa mawhainga, o le anunu watu, whātini o tausala, o le ale ngawha tauli maina, e se leo le au auna. O wau pa ia mamamalu, uata oto a o se ala o pa ia, masa, mai le vavau e o I le wha vavau. Ai ave ia le nei a vanoa, mantou te whawhiloa I ma whantalo whantuai I le pa ia o Samoa pontu pontu. E le ngata I Samonei, whapia foi, Samoa lo a fio ma papa ao, I so se tala, se tafa o le lalolangi, o lo mawhai o na mai mo mai, I le nei pol kalame, o le se fulu toluaso le Kirisimas. O le matanga luenga ta Katoliko le nei, o le finangalo mama o Maria mai momo fau. O le awhai masui o le Kalesia Katoliko, le puleanga Samoa pia. E alanga ina se vi inga, e langi se pese, ma whatanga se siva whaleanganga. Se te pena ina ai o tantu loto manganga a wale a fio mai ma le soifua mai o lo tanto o Mesia. I le tusi evangelia Luka le mata upu mua foi upu e tolu se fulu maleiva fa o atu I le 5 se fulu malelima. O lo tusi ai le fai evangelia ya Luka le ase singa a Maria ilona ainga o Elisabeta. Ma ina ua o fono fantu Maria ya Elisabeta sa whapenao na oso fia ai le tama o Ioane ilona manava. Ai pese ai fia ai Maria ilana pese ua vivi atu lo uloto I le alii. Ua oli foi lo uanganga I le atua lo ufaola. Ua sila I lana au na fafine ua wha mau la loina. O le au ngale na o le wha moe o le nei po Samoa. O le po se I o tanto wososo ma fia ai. Ia vivi I o tanto lonto ma oli o tanto wanganga. I lo tanto watua I lana wha o le tanga wala mai a Yesu Keriso lonalo lo tanto Mesia le pepe o le Kirisimasi. Te io tanto te talo. Lo manto watua ta sitolu pa ia. Oe o le tua le tama le alo ma le ngang pa ia. O le tua oe o le langi ma le lalolangi. O le atua oe o mea umana e whaia. O le atua oe o nuu, mangangana, mātu nuu. Ua mātou talitonu oe o le atua o whamoemoenga. O le atua o le poto. O le atua o le malamalama. O le atua o le manuia. Mātou titatalo I la wafio. Ia alo whangia lo mātou wha moe. Mātou mana o mia oe. I lau wha pa ianga. O lau wha uunga. Ma lau wha manuia mai. I le mātou e kālesia. Maisele nei pō wha fonga. O le nuu o le tua. O le a mātou alanga ina se vi inga o lau fio. Ma pese I lau fio.
Mafatino, mafatanga, ni siva fa leanganga. E mamoli atu ai le feau ia Samoa. Se te wai le ala o le alii. Ke riso ua lata lona soifua mai. Le pepe o le kirisimasi. Ia taulu ina fo i lo wanganga. Loto manganga o Samoa uma. Ina ia teu le ala ine vi inga. Masasaanga masiva fa leanganga. Ina ia fa pena na te wai. O manto loto mo manto wanganga. Ile fio mai o le Mesia. Fa mawala lo inai maunga o lo manto fa mawalunga. Fa tumutumu ai vanu o lo manto to ilalo popo yo se mangasala. Ma fa alaule le yai. Ma fa sao mea ua pio ma le sao i o manto wolanga. A fio mai oe a nganga pa ia. Ma e fatasi mai mo i manto e manuyai le nei tau mawhainga. O le manto te talo lea. E ala atu ia ke riso lo manto wali. O le wapule fatasi ma oe ma le nganga pa ia. O le atua lawai to tasi. I le fa vavau lava. I le suafa o le tama. Ma le alo ma le nganga pa ia. Oh
Once upon a Christmas, far away in Bethlehem, Mary, being great with child, had no place to lie down. So Joseph found a stable in which Mary had her child. Once upon a Christmas was the birth of Jesus Christ. Once upon a Christmas, in a manger far away, a king was born. His palace was a manger filled with hay. His royal robe was swaddling cloth, a halo was his crown. Once upon Christmas, away in Bethlehem. And all the world rejoiced because the King was born at last. A Savior had been promised, now it had come to pass. And the joyful news that he was born spread quickly far and wide. Once upon a Christmas was the birth of Jesus Christ. Once upon a Christmas, from the far east wise men came with gold and myrrh and frankincense to praise the newborn King. Shepherds left their flocks and came to see and worship him. Once upon a Christmas, away in Bethlehem. And all the world rejoiced because the King was born at last. A Savior had been promised, now it had come to pass. And the joyful news that he was born spread quickly far and wide. Once upon a Christmas, and the birth of Jesus Christ.
sanga Petu e o le tau api api Ua pepe se mai patasi Manu au tau pai olo Poli oli le au popoto Uli au le popa nau O Yesu le pamani e loto O te pai nuku au Ai le o nupo Ua pio mai le napo Le pepe i se ala mawala lo Ua taunu o le maloanga Ona o e tangata malo leanga O pausia o le paa o la tanga O le alo ua tupu tangata
le nā, o le matanga luenga, o le finangalo mama o Maria, i le nei a fiafi. A wā, se tātou tā pena penanga, ma se sau niuni ai o tātou roto, o tātou wanganga, ma mawhawhau, a wā le soifo mai o le pepe fau. Iau ngā, la mātou viinga, la mātou langi pese, ma la mātou whātanga o siva whāleanganga, ia vi ia ai le tua, ai o whapenau na la ngona inai, e Samoa, le soifua mai, o le pepe fau, o le kirisimasi, o lona tua lea, ua whamae iai. Ia maua se kirisimasi manuia, ma se tausanga fau fia fia. Ia tātou whalau le leia, le ala o le alii, peo na langa ai o ane i le vau. O lea e whawhita iai, i le paia o sao i le malu nei o le atua, ai mai se Samoa o lo whafonga mai, i lunga o le nei ala ata, i Samoa nei, mātunu ue mamao. Maua se kirisimasi manuia i ante o tō uma. Se i o tātou ki tālo. I le suafol te māma le alo ma le angang pa ia. Le atua e lo mātou te mā. O mātou tali tonu i la ua fio. I lo wanga le lei ma o tali mana. Le ua whai wina lo mātou wha moe moe. Sa mātou tu atu i la ua fio. A lele ua manuia e ala i lo whātasi mai lo wanganga pa ia. Sa ai filo ma whātasi mai mātou lau e kālesia. E si i le vi inga whātasi mō Samoa ma sona manuia ua le kirisimasi. Ia iai lau whāmanuia ia i mātou le a mātou ta ape i le nei pō. Pai lua tutusa so mātou manuia mai a te oelo mātou otua. Ai mātou te whāwhetaia. Vi ia pea oi lo wanga lelei. E ala ia whāmanuianga ma lau whātasinga mō i mātou. Ia iai au whāmanuianga. Ia i mātou uma maua se malo longa lelei. I le nei a fiafi. Ai vi ia ai la wafio. Mātou wala wha i le tai au le fiafia. Ia whapenao na maualungai. Lou vi inga. Ia whatasi le li i mautou. Mai ai lunga ia te outou umalawa, masama uma, manuia mai le tua, nei e o i le whaababau lava. I le suafol tama, malealo, maleanganga pa ia. O le nā o mai moa whaafonga le atunoo, e le talo whaamanuia le whionga pa tele vi se sio, ea e taurunga ai pespesenga o le se fulu toru aso le kirisimasi, mai le kālesia Katoliko i moa i le pō lo na iwa le nei. Se toi patpati mai le mamalo le awhia, e le nei vaenga o le awhiawhi.